ogólnie, przepraszam, bo zresetowałam się wszystko i użyłam tego stopa. Odłożę już. No. Takie to jest stopa. Takie to jest stopa. I takie to jest stopa. Teraz użyłam tego dodatka, który o taki też jest stopa. Tak trochę, bo muszę sobie kupić jeszcze. O, też wystarczy, co położyć tego raz. Wiecie, widzicie, jaki oligowy to jest. Ogólnie ja jestem w takiej klasie B, właśnie nie powiem gdzie, bo może wiecie, czemu przyjechali, ale i mój kolega Paweł Wojski zapisze, oni mówią, że Lewandowski jest do koszarzem, ale nie, właśnie mówię, Lewandowskiego kupuje z Polski i pani tylko, że ja widzę, bo ja bym była najstaroja, tak to mówi, i chciałbym, byście sobie przyjdę, nie chciała po języku pytania, ja tak, cześć, oni, co? To pani język wiecie. No i to jest chyba na tyle, ale tylko korektora nałożę. Ja nie mogę tego, nie mogę tego, no, jak się mówi, podkładu, bo oczywiście też do tego, tak, i więc, kupujemy. Więc co jest kultura, co jest podkładu, kultura. Nie subskrybujcie, lajkujcie i wszystko co się da, bo ogólnie nikt mnie nie subskrybuje, tylko parę lajków tam mam pod niektórymi, wtedy było popularne na YouTube, to było w danych czasach i no, w ogóle jestem bardzo markowa, ale tego nie widać. Okej. I szukamy po dwóch, weźmy dwa. Ej, bo chyba bym chciała zmienić to, będziemy mieli satysfakcję, no. Dobra, czekajcie, idziemy bardziej, tutaj, o, ogólnie bardzo ładnie zostało, więc uwaga. Za dużo, jest za mało, trochę dużo, jest trochę. Patrzcie. Bo ja kurde ciemny, bo ja, bo moja mama to na urodziny właśnie usta i za ciemny kupiła kolor. Co dzisiaj tak wskazuje, ale to tak właśnie wzięło być aplikacji, ale cóż, tylko nie trudiło. Tutaj jeszcze taki został. Muszę zobaczyć to tu, widzimy się jak wszystko twarzy. Jest tutaj szybko, no. Okej, to tu zostaje, tylko tu, o, 10 groszy znalazłem, tu. Tak, więc, teraz fryzuję. Muzyka. Dobra, muszę sobie tak, bo tak nie mogę otworzyć, to jest takiego, wiecie jak szybcyk, sobie kucyka i kiedy się, trochę o tej porze, kiedy się, co, dobra, to kiedy się, więc, mają.